Kadokave aphan tame adap keme akardom. Pini apor keme kelong pen ajok nanglitum pen ison sonni alam puthot kachethan kangtung lapen nanglitum pen kacheser kangtung ison alam si neli nangcheserji aphansi puthot vangthulo. Pini nanglitum pen kacheser kangtung lapen kachethan kangtung alamthe ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum apurom mate ajutang along pangri pangdon ajutang henlo ilitum. Karbi Karbak lo pu-an kepo pumjon, pi pumjon, keduk keplang, heme jangre kadokave sitame keklem vek nangji lapen keklem pet akam ke lason vet pu henlo neli kamatha alam ke. Si labangso ajutang ilitum kepaplengji aphan mate adam asar ajutang ili keklemji aphan, adam asar ajutang angthun jongsi ilitum chingthum damlo pulo tangte, Velongbi Harlongbi mate Sumphong pen Sumphi, labangso nangkangthum tekang labangso ajutang pen henlo ilitum non pusitame ke-otthip. Labangso asumphong pen Sumphi asomar atum aphan kepangri kepangdonji pu ahut nangkachesik nangkachedang, alangtum ha Miring rongsopi along kethekdun long, labangso akam nangkeklem kecheng pen henlo ilitum Karbi akhei atum Karbi ajutang mate pangri pangdon ajutang nangkechengsi ke lahenlo. Pu henlo ilitum apurom alo pen jongsi ilitum chingthum dam mate ilitum a-uvelir jongsi ilitum chingthum damlo pulote ilitum ketheklong ke lahenlo. Pini nanglitum pen kacheser kangtung alam ta lahenlo. Athe adam asar pen chiphuklok mate adam asar related alam ison abang ke lahenlo. Angthun jongsi itum chingthum damlo pulo tangte kechengsi angthun abang ke lahenlo, ningpi ningso kachingki pulo. Labangso ningpi ningso kachingki ke koson ma pulo tangte itum kadokave kachini ahur ke lahenlo. Arloso apei lapen pinso apei angbong, latum angbong chepadon meji ma, chepadon noji ma, chepadon longji ma, chepadon longle ma, labangso alam kachingki kachethan cheng angkung aphan henlo ningpi ningso kachingki angkung. Setame pini ilitum uve kimi atum along kachethekdun long, anoksai ilitum kachethekdun long. Ining arlo kopine ipamatharik mate kopine kareng nodak lapuson angkung along ilitum kachethekdun long do. Kopi apotsi lapuson kedo ma pulo tangte nanglitum ta theklong tahai ji. Neli long long ni kethekdun long alam pensi pini nanglitum pen labangso alamthe a-topic vanlo. Kethekdun long mate ilitum kethekdun long dak alam ke lahenlo. Ningpi ningso kachingki labangso angkung arloso apei lapen pinso apei angbong kachihudi kachipusi kethekthe pen ajok ilitum aman apeng horbong horthe chinglikok pen amat chingnek soisoi pen lapu pachundet. Lapu ta ke-ongbi ilitum along nangdotanglo. Si lapuson kalira pini ilitum uve kimi atum abang, kethekser atum along, kethekser atum abang, hala kethekthe atum aphan kachethan kachimum nei krung chingsai amei pen chenglok. Kodaksi kachepakeng nang alam ma, kopuson si kachihudi do nang ma pu lahai ilitum kachingki kachethan jongsi ave pulo tangte, mo aphi ilitum kachihudi kachipusi aron atang sitame ilitum aphan nangthihek lapen kachihudi kachipusi sitame non akethekthe ake-ongpi dolo. Ejahak apangri pangdon along kachihudi kachipusiji aphan amonit anta akadure lapuson ta itum along dolo. Lasi lapu kalidet ra pini ilitum kachihudi kachipusiji aphan sitame seke chipira keklem nei kechok damde kele damde ake-ongpi along sitame ilitum chepachok ra kachihudi kachipu sitame aron padam lem pen jongsi itum chihudi chipusilo pulo tangte, labang ke ilitum aphan lang ta lang mesenpo lapen chok ta choklimpo, henlo neli kamatha. Pini nanglitum pen kachethan kangtung alam ta lahenlo. Ilitum kachihudi adam asar ajutang kangthumji aphan pulo tangte kangthum plenglim nangji pulote chihudi chipusi vek nangji, lake badu ta keklem vek nangji lapen badu sitame kethek vek nangji angkunglo lahenlo. Athema nangli somar ta penan sopo doji, nangli somar ta piso some anji pulo tangte edon pen edon ke ilitum chepadon vek nangji apotsi labangso angkung ilitum akethek akenangsot penlo. Pini neli nanglitum pen puthot kacheser thu kangtung alam lahenlo, ningpi ningso kachingki angkung pensi ilitum kachihudi ke kechenglo apotsi jasemet arloso apei lapen pinso apei pu atum sitame ba kaprek kaprek atum sitame arloso mari atum sitame kachihudi angkung ilitum thek vek nangji pu henlo. Dak neli long labangso alo nangli paklang lang, labangso alo ketok ke Sir Chandra Singh Kro pensi ketok. Karbi Purom alo ingdeng hini abang lo labang ke. La angdeng hini alo lo mo ke Adam asar ajutang alam si alangli jasemet nangtoklo, hadak ningpi ningso kachingki angkung along ilitum aphan kechengsi aphan kachihudi alam ladak do. Kosonsi kachihudi ma pulo tangte, kachihudi pulo tangte kachingki lapen kacharju seroi aphansi kachihudi pulo. Arloso pinso apei abang arloso apei aphan man pengpipo, arloso apei abang lapusonsi kahudi pu neli akhei Chandra Singh Kro ketok atengsi ladak ingkung isi aphan nanglitum aphan nangporhing parjupilang. Lahenlo. Kechengsi ke arloso apei si hudipo. Mai neng, pini arni, pini ajo le, nang ke nangchikle, nangnengpi akengri kevang ra, horpo horlang pen aman apeng kevan ke, piching alam piching akilo ma, ma tangte kesung kedo, keboi kedo tong, mate lam kepho ki kepho kedo tong, nangchikle nangnengpi along kevang ma neng. Pu henlo kechengsi angkung asar Chandra Singh Kro ketok alo Karbi Purom alo ingdeng hini along pangri pangdon ajutang labangso along alangli paklangpon ke. Labangso alam jongsi itum lang angri pulo tangte page 39, second paragraph along jongsi itum langlo pulo tangte labangso alam ilitum klardak pen theklongji. Apun page 40 along tame labangso angdeng kachihudi alam si itum aphan dolo. Lapu pulo tangte ilitum kacharliji aphan ta joike lapen kacharliji aphan ta atovar ta do pu henlo. Lasi kachinghon Karbi arat atum kachihudi kachipusi ke Adam asar pen chiphuklok, Adam asar ajutang along akenangsot nai apart lo pusi nengpi ningso kachingki angdeng ta pu man peng chihudi klok, chipasimu patur patar re pajutkok kera. Non ason ladak ason athak kethek kere atum pen bidi sore nangpapira, ilitum charli seroidun pu asonte ko-an ajut alon kedoji ne ilitum ajutang nanglitum ta mathatha. Kematha nangji ason lahenlo. Ilitum ove kimi atum akamatha jongsi nangpachokchelo pulo tangte mo aphi ilitum kosonsi damji. Si kachinghon Karbi ove kimi atum, ilitum ikhi dat dolo pura, ilitum thekser resetlo pura, ilitum ajutang aphan kirla thap nangne lapen kirla pon nangne pu henlo neli kamatha ke. Lasi dak nengpi ningso kachingki angdeng sitame ove kimi atum charli pame nang, ilitum akhei atum ke, ilitum akenangsot aphan abang ke ardi pi ingtungte bonsitame thanbak be alam aphan abang ilitum ardi pi ingtungpipik ilitum ove kimi atum ba ilitum akhei atum ke. Adam asar ajutang itum aphan ko-an lone ardi kedo, ko-an lone itum akhei aphan akenangsot, laphan abang ke non pusitame ilitum ardi pipedet ason. Lasi ilitum ardi pinang, Adam asar pen chiphuklok alam kachihudi kachipusi ove kimi atum jasemet kacharli pen kachipathek nangji aphan akenangsot thetan pu henlo neli kamatha dam ke. Ante pini avideo lapu-an le ingtonlonang. Video kecheng pen kejut an sitame nanglangdun apot nanglitum kadokave aphan tame choningrilo. Kejutsi nanglitum aphan choningri thu lahenlo. Nanglitum labangso video kelang pini aphan, pinisi neli channel along kelang chinglang pulo tangte kanghon pen subscribe ik tha lapen kopine neli pen chepakeng meme, neliphan nangthan meme ason do pulo tangte neliphan comment pen sitame nangpachini ik tha, lapen description along neli email ID doji, hadak pen sitame neliphan nangpachini ik tha. Kalite Instagram lapen FB along sitame neliphan nangfollow dun ra, hadak sitame nangpakengdun, hadak pen le nangpakengdun ik sita chok. Pen lo kadokave aphan sitame choningri iklo. Ante pini ke lapu-an le chethan ik chotnang. Apor kaprek, atopic kaprek pen le puthot chetong thulonang. Pini aphan ke la-an le ingtonlonang, dome thakme, kardom.